Chers frères et sœurs, ce jour arrive comme un cadeau de la miséricorde de Dieu, et avant que l'esprit ne se remplisse de précipitation, plaçons-nous devant le Seigneur avec une foi vivante et une confiance renouvelée. Il y a des jours où l'âme a besoin d'entendre à nouveau qu'elle appartient à Dieu, qu'elle ne marche pas sans direction et qu'aucune traversée n'est plus grande que la main puissante du Créateur. Aujourd'hui, nous allons prier avec le livre d'Isaïe 43, une parole profonde pour ceux qui ont besoin de protection, d'identité, de délivrance et d'espérance. Ce chapitre révèle un Dieu qui appelle chacun par son nom, accompagne au milieu des eaux, protège dans le feu, ouvre un chemin là où tout semblait fermé et annonce un temps nouveau par la force de sa gloire. Le livre d'Isaïe chapitre 43 verset 2 déclare « Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi ». Cette promesse parle directement à ceux qui traversent des jours intenses. Dieu ne se contente pas de regarder le chemin. Il entre lui-même dans la traversée. Il soutient, protège, garde et conduit. Quand le Seigneur appelle par le nom, la vie reçoit sa valeur. Quand il marche à nos côtés, l'âme trouve un refuge. Quand il décide de faire une chose nouvelle, aucune porte fermée ne peut garder le dernier mot. Laissez dans les commentaires votre prénom et votre demande de prière pour cette journée. Écrivez aussi le nom de quelqu'un qui a besoin d'être rejoint par la protection et la victoire du Seigneur. Abonnez-vous maintenant et restez avec nous chaque jour. En cherchant Dieu avec foi et en écoutant sa parole, respirez profondément et remettez cette journée avec foi. Dieu bien-aimé, en ce jour qui naît sous ta miséricorde, je viens devant toi avec Isaïe 43 ouvert sur mon âme. Je dépose ma vie, mes chemins, mes décisions et mes besoins entre tes mains. Que ta voix parle plus fort en moi, que ta protection me couvre entièrement, que ta gloire visite cette journée avec puissance et délivrance. Je viens avec le cœur ouvert, sans cacher ma douleur ni dissimuler ma fatigue. Ceci est le commencement d'un cri sincère, né dans l'âme de celui qui a besoin de protection, de direction et d'abri. Ta parole traverse ma poitrine comme une lumière sur un lieu trempé de larmes. Dans Isaïe 43, la promesse du Seigneur déclare « Quand tu traverseras les eaux, je serai avec toi ». Dieu bien-aimé, il existe des jours où les eaux montent rapidement. Elles arrivent sous la forme des inquiétudes, des factures ouvertes, de la peur de l'avenir, du silence des êtres aimés, des portes fermées, des longues nuits, des nouvelles difficiles et des pensées impossibles à mettre en ordre. Pourtant, ta voix m'appelle à avancer. Ta main protectrice me soutient quand ma poitrine se serre. Ta miséricorde couvre ma vie lorsque mes forces semblent trop faibles pour traverser un jour de plus. Le Seigneur est avec moi dans les eaux. Et cette certitude me donne le courage de continuer à respirer la foi. Père, garde mon cœur, garde ma maison, garde mes pas. Envoie tes anges autour de moi et couvre chaque partie de ma vie de ton soin divin. Que ton intervention atteigne l'endroit où ma force humaine ne suffit plus. Que ta bénédiction entre dans les parties les plus fatiguées de mon histoire. Que ta puissance touche les blessures cachées, les décisions urgentes, les conversations en attente, les portes nécessaires et les chemins devant mes pas. Et lorsque les eaux deviennent profondes, apprends à mon âme à faire confiance à ton bras de guerrier. Ta gloire pèse plus lourd que la peur. Ton amour parle plus fort que l'anxiété. Ta protection vaut plus que toute sécurité humaine. Emporte la terreur qui cherche à serrer ma gorge. Apaise mes pensées sans vie. Renouvelle ma foi avec une force pure, sainte et vivante. Je veux traverser ce moment les yeux tournés vers toi, sachant que mon refuge demeure debout. Place la paix en moi, là où la peur a trouvé sa demeure. Répands le repos à la place de la précipitation. Donne-moi la sagesse dans mes choix. Conduis mes paroles avec douceur et autorité. Délivre-moi des décisions prises dans la peur. Donne-moi un cœur attentif à ta direction. Que chaque pas soit guidé par ton soin, que chaque réponse porte ta lumière, que chaque silence reçoive ta paix, que chaque larme trouve du réconfort dans tes bras protecteurs. Les eaux peuvent se lever, mais le Seigneur demeure un refuge sûr, une tour forte, un bouclier fidèle, un Dieu présent et un Père rempli de miséricorde. Entre dans les domaines où je me sens oppressé.
touche ma famille, mon travail, ma santé, mes finances et mes rêves. Que la victoire vienne de ton trône, que la bénédiction arrive au temps parfait. Dieu éternel, lave mes angoisses avec ta paix. Fais de ma maison un lieu protégé. Fais de mon cœur un autel allumé. Fais de ma marche un témoignage de ton intervention. Je veux avancer soutenu par ton amour, couvert par ton bouclier, guidé par ta main et entouré de tes anges. Je remets les eaux profondes devant toi. Je remets la peur de sombrer, la pression des jours difficiles. Reçois tout entre tes mains. Transforme mon intérieur par ta force. Apporte le calme là où le cœur s'est agité. Apporte le courage là où la faiblesse a tenté de prendre de la place. Apporte la victoire là où la bataille a semblé trop longue. Et le refuge là où mon âme a cherché un abri. Père bien-aimé, marche avec moi dans ces eaux, tiens ma main dans la partie la plus profonde, garde mes pieds sur le chemin mouillé, relève ma tête lorsque la fatigue devient lourde, souffle la vie sur ma foi, que ta voix soit plus grande en moi, que ton soin soit perçu dans les détails, que ta miséricorde atteigne mes nuits jusqu'à l'aube. Que ta puissance m'accompagne aujourd'hui, cette semaine, dans cette période de ma vie, tandis que je continue d'avancer avec la certitude sainte que je suis sous ta protection, enveloppé par ton amour et soutenu par ta promesse. Et après avoir traversé les eaux profondes, soutenu par ta promesse, conduis ce cri jusqu'au lieu le plus intime de mon identité. Touche l'endroit où mon cœur a appris à porter des noms qui ne sont jamais venus de toi. Touche les marques laissées par le rejet, les exigences, la culpabilité, le mépris et les paroles dures. Je veux entendre ta voix au-dessus de tout. Je veux recevoir la vérité qui rend la dignité à mon âme. Dans Isaïe 43, le verset 1 affirme « Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi ». Quand tu appelles par le nom, Dieu, l'âme comprend qu'elle a un maître, une protection, un refuge et une direction. Quand tu prononces mon nom, la peur perd sa force en moi. Quand ta voix m'atteint, mon histoire cesse de sembler abandonnée, oubliée ou insignifiante. Ton appel met de la valeur là où la vie avait placé du poids. Ta miséricorde réécrit mon histoire avec amour, pardon et dessein. Dieu bien-aimé, mon nom est devant tes yeux. Tu connais mes réactions, mes limites, mes chutes, mes efforts sincères et les larmes qui ne sont jamais devenues des paroles. Tu connais cette partie de moi qui sourit à l'extérieur tout en essayant de se reconstruire à l'intérieur. Tu sais où la honte a serré mon cœur, où la comparaison a blessé, où la solitude a laissé sa marque, où les exigences ont volé ma paix. Et pourtant, ta voix ne m'appelle pas par mon erreur. Ta voix m'appelle avec amour. Lave mon identité par ta grâce. Retire de moi tous les surnoms de douleur, toutes les anciennes paroles qui pèsent encore, tous les souvenirs qui ont essayé de définir qui je suis. Place sur ma vie le nom qui vient du ciel, appelé, protégé, aimé, choisi par ta miséricorde, couvert par ta bénédiction, entouré par ton bouclier, conduit par ta main protectrice au milieu de la bataille. Dieu, que mon âme cesse de se courber devant l'approbation des autres. Que mon cœur trouve refuge dans ton regard. Que ta voix descende sur moi et remette de l'ordre dans mes pensées. Ta vérité est plus forte que le rejet. Ton amour est plus solide que l'insécurité. Ta gloire est plus grande que n'importe quel souvenir douloureux. Je t'appartiens et cette certitude me relève intérieurement. Envoie tes anges pour garder mes chemins. Entoure mes pas de délivrance. Place ton intervention dans les conversations importantes et dans les portes que je dois traverser. Que ma vie avance sous ton soin divin. Que la victoire porte la marque de ta main. Que la bénédiction atteigne ma famille, ma santé émotionnelle et ma foi. Guérise aussi la manière dont je me regarde moi-même. Souvent, je porte des exigences qui blessent. J'essaie de prouver ma valeur, de soutenir des attentes, de rester fort même quand mon âme demande du repos. Aujourd'hui, je dépose ce poids devant toi. Mon identité naît dans ta voix. Ton appel vaut plus que les applaudissements. Ton amour vaut plus que l'approbation.
Ta miséricorde vaut plus que n'importe quel jugement. Je veux marcher comme quelqu'un appelé par Dieu lui-même. Je veux parler avec plus de foi, décider avec plus de paix et relever la tête avec la dignité de celui qui a reçu le pardon. Que mes attitudes révèlent un cœur transformé par toi, que mes paroles portent la vie, que mes choix montrent de la maturité et que mon intérieur soit fortifié par la certitude d'appartenir au Dieu protecteur, guerrier et rempli de miséricorde. Garde mon nom, Dieu, garde ma réputation, garde ma marche spirituelle, qu'aucune accusation ne vole la paix que tu as plantée en moi, qu'aucun ancien souvenir n'ait plus de place que ta grâce, qu'aucune parole sur cette terre ne parle plus fort que ton appel. Je suis à toi, cette vérité est refuge, bouclier, guérison et victoire. Mon nom est entre tes mains, mon histoire est sous ton bouclier. Mon être profond est transformé par ton amour. Ta bénédiction m'accompagne dans la traversée. Ta gloire donne un sens au chemin. Et tandis que cette prière continue, je veux rester à l'écoute de ta voix, appelant mon nom avec un soin divin, comme celui qui restaure l'intérieur, affermit les pas, relève la tête et conduit l'âme toujours plus près de ta lumière divine. Dieu bien-aimé, après avoir entendu ta voix appeler mon nom, conduis mon âme vers l'endroit où l'espérance renaît. Touche les parties immobiles de ma vie, touche les projets laissés de côté, les portes fermées, les conversations sans réponse, les rêves affaiblis par le temps, les plans abandonnés dans le silence. Entre avec ton intervention divine, là où mes yeux ne voyaient qu'une limite. Souffle la vie, là où mon courage s'est affaibli. Fais naître un chemin là où ma force a rencontré un mur. Le livre d'Isaïe, chapitre 43, verset 19 déclare « Voici, je vais faire une chose nouvelle. » Quand tu fais une chose nouvelle, Dieu, le cœur recommence à respirer l'avenir. Quand ta main se met en mouvement, le chemin apparaît là où on l'attendait le moins. Quand ta gloire touche une période fatiguée, la vie retrouve direction, couleur, force et sens. Ta bénédiction brise la sensation de retard. Ta miséricorde ouvre un passage dans l'âme. Ta puissance relève ce qui semblait immobile et place mes pas devant un nouveau commencement. Dieu, prépare-moi à recevoir ce que tu fais de nouveau, que mon cœur trouve le courage d'obéir à ta voix, que mes décisions soient lavées par ta sagesse, que mes pas portent la foi, la prudence et la paix. Je veux marcher avec des yeux attentifs aux signes du ciel. Je veux reconnaître ta main dans les détails, dans les petites portes, dans les réponses simples, dans les changements discrets et dans les délivrances silencieuses. Ton intervention n'a pas besoin de faire du bruit pour être puissante. Souvent, tu transformes tout à l'intérieur avant de changer l'extérieur. Tu réorganises les désirs, apaises les précipitations, fais mûrir les choix, guéris les blessures et fais naître en moi une foi plus pure. Ouvre aussi des chemins à l'intérieur de moi, Dieu, des chemins de pardon, de discipline, de courage, de constance, d'amour et de repos. Que le nouveau commence dans la partie la plus profonde de mon âme. Place ta lumière sur les décisions que je dois prendre. Illumine les documents, les réunions, les conversations, les opportunités, les portes du travail, les études, la famille, la santé et les finances. Que ta main de guerrier marche devant moi. Que tes anges gardent chacune de mes entrées et chacune de mes sorties. Qu'aucune peur ne vole la bénédiction préparée par toi. Dieu, donne aussi de la force à mon cœur pour lâcher le contrôle. Bien souvent, j'essaie de tout comprendre avant de faire confiance. J'essaie de mesurer le chemin avant de marcher. J'essaie de prévoir chaque détail avant de trouver le repos. Aujourd'hui, je dépose ma volonté devant la tienne. Je dépose mes projets sur ton autel. Je dépose ma précipitation devant ton temps parfait. Conduis ma vie avec des mains de protecteur. Guide-moi avec un amour ferme. Emmène-moi sur le bon chemin, même lorsque mes yeux voient encore peu. Que la chose nouvelle qui vient de toi porte guérison, victoire et dessein. Qu'elle atteigne ma maison avec la paix. Qu'elle atteigne mon travail avec faveur. Qu'elle atteigne ma foi avec un feu saint. Qu'elle atteigne mes relations avec vérité. Et qu'elle atteigne mon avenir avec la marque de ton soin divin. Retire de moi l'attachement à ce qui a perdu la vie. Arrache la force des souvenirs qui cherchent à me convaincre de rester immobile. Ouvre mes yeux pour reconnaître ton action.
Ouvre mes mains pour accueillir la bénédiction sans retenir le passé. Ouvre mes chemins avec justice, miséricorde et protection. Dieu, fais jaillir l'espérance dans les endroits secs à l'intérieur de moi. Fais naître la joie là où le cœur est devenu rigide. Fais surgir la force là où l'attente a consumé mon énergie. Fais apparaître la réponse là où la prière semblait traverser des jours silencieux. Que ta gloire visite mon quotidien. Que ta présence sanctifie mes horaires, mes engagements, mes choix et mes conversations. Que je marche sous ton bouclier avec la confiance de celui qui t'appartient. Ta parole me conduit vers l'avant. Ton amour guérit ma peur de recommencer. Ta miséricorde transforme le poids de l'attente en maturité. La bénédiction ouvre les bonnes portes au bon moment. Ton bras de guerrier renverse les barrières invisibles, protège ma vie et prépare le terrain pour la victoire. Dieu, je veux recevoir le nouveau sans perdre l'humilité, sans endurcir mon âme, sans fermer les yeux sur ton soin. Que mon âme reconnaisse ton œuvre nouvelle qui arrive peu à peu, entrant dans les détails, allumant le courage, guérissant la précipitation, fortifiant la foi et préparant mes pas à franchir la porte que ta main ouvrira devant moi. Prépare-moi pour un nouveau commencement. Touche la racine des souvenirs qui tentent encore de tirer mon cœur vers l'arrière. Entre avec ta lumière dans les endroits où j'ai gardé la culpabilité, la honte, les regrets lourds, les remords et les anciennes blessures. Ta miséricorde s'est touchée sans blesser. Ton amour s'est purifié sans écraser. Ta main divine s'est retiré le poids sans effacer l'histoire. Je veux avancer avec un cœur plus léger, une âme plus entière et des yeux prêts à voir la victoire qui vient de toi. Le livre d'Isaïe chapitre 43 verset 18 déclare « Ne pensez plus aux événements passés. Quand tu m'enseignes à laisser le passé, Dieu, l'âme retrouve de l'espace pour respirer à nouveau. Quand ta voix m'appelle vers l'avant, les souvenirs perdent leur pouvoir. Quand ton pardon touche ma conscience, la culpabilité cesse d'occuper le centre. Ta grâce ouvre des fenêtres à l'intérieur de moi. Ta bénédiction redonne des couleurs à mes jours. Ton intervention transforme les blessures en témoignages vivants de ta bonté. Je veux regarder le passé avec maturité, sans vivre enfermé dedans. Je veux apprendre du chemin parcouru et continuer guidé par ta main. Ce qui a reçu ton pardon peut désormais reposer sur ton autel. Ce qui a été brisé peut être reconstruit par ta puissance. Ce qui est devenu une cicatrice peut recevoir l'huile de guérison. Ce qui semblait être une fin peut devenir un tournant entre tes mains. Dieu, échange la peur de revivre les douleurs contre la sagesse du ciel. Remplace les exigences cruelles par la correction aimante de ta voix. Remplace l'étreinte des souvenirs par le courage de vivre un jour nouveau. Que mon âme cesse de se punir pour des pages que tu es déjà en train de guérir. Envoie tes anges sur cette traversée. Qu'ils me gardent pendant la nuit, protège ma paix au lever du jour et entoure mes pas lorsque d'anciennes émotions cherchent à revenir avec force. Que ton bras de guerrier me relève intérieurement. Que ta lumière révèle des issues pures. Que ta bénédiction touche ma manière de décider, de parler, de pardonner, de recommencer et de faire confiance. Que les souvenirs perdent leur force et que l'espérance gagne de la place. Que le regret se transforme en sagesse. Que l'ancienne douleur se courbe devant ta guérison. Que la honte soit couverte par ta gloire. Que le pardon entre profondément, sans précipitation et sans masque. Que chaque partie de moi apprenne à recevoir la victoire du Christ avec sincérité. Dieu, je veux avancer sans traîner de chaînes invisibles. Je veux marcher avec l'âme lavée par ta grâce. Je veux ouvrir les mains pour accueillir le nouveau que tu prépares. Je veux recevoir la joie de celui qui a été atteint par la miséricorde. Et tandis que cette prière continue, Dieu affermit mes pas dans la liberté qui vient de toi. Que mon âme avance sans porter les anciens poids comme une condamnation. Que mon cœur reçoive ton pardon comme un cadeau sacré. Que ta gloire illumine toute mon histoire. Que la victoire grandisse en moi comme une vie nouvelle, comme un souffle divin, comme la certitude que le passé est entre tes mains et que le chemin devant moi est conduit par ton amour. Prends mes jours,
Fais que tout pointe vers toi, que mon existence porte l'éclat du ciel, la marque de la miséricorde et la force de celui qui a été créé pour honorer le nom au-dessus de tout nom. Le livre d'Isaïe chapitre 43 verset 7 déclare « Je les ai créés pour ma gloire ». Quand tu m'as créé pour ta gloire, Dieu, tu as placé un dessein là où le monde voulait imposer la précipitation. Ma vie a reçu sa valeur avant les applaudissements, avant les résultats, avant toute réussite. Je suis né pour refléter ton amour avec courage, pour porter ta lumière avec vérité, pour rester debout dans chaque bataille sous ton bouclier protecteur. Ta gloire n'est pas un simple ornement sur mon histoire. Elle est un feu divin qui allume la direction, la force et la victoire. Elle est une présence vivante qui remplit mes pas de sens. Elle est une miséricorde qui relève mon âme pour servir avec intégrité. Elle est une bénédiction répandue sur des mains disponibles, sur des paroles guidées et sur des attitudes qui révèlent ton caractère. Dieu, utilise ma vie d'une manière profonde. Utilise ma voix pour consoler sans mensonge, corriger avec amour et bénir avec vérité. Utilise mes mains pour relever, partager, travailler avec honneur et semer la bonté. Utilise mes pas pour marcher dans des lieux où ton nom est respecté. Et utilise mon histoire comme témoignage de ta puissante intervention. Je ne veux pas vivre seulement à la poursuite de petites réponses. Je veux vivre pour te plaire par des attitudes réelles. Je veux porter ton amour dans les conversations simples, dans ma manière de traiter les personnes, dans la façon de traverser les jours intenses, dans la disposition à pardonner, dans le courage d'obéir et dans l'humilité d'apprendre. Fais de mon quotidien un autel vivant devant toi. Place en moi un esprit fort et sensible, que la vanité perde sa place devant ta grandeur, que l'orgueil se courbe devant ta majesté, que la précipitation soit vaincue par la confiance, que mes désirs soient gouvernés par ton esprit, que ma bouche choisisse des paroles porteuses de vie, de bénédiction et de sagesse. Dieu protecteur, entoure ma mission de tes anges puissants. Garde mes pas des détours qui volent le dessein. Couvre ma marche de délivrance. Place ton bouclier entre ma vie et chaque piège caché. Soutiens-moi dans la bataille avec ton bras de guerrier. Conduis-moi vers des lieux où ma présence devienne un canal de paix, de justice, de guérison et d'espérance. Je veux être un instrument entre tes mains, sans apparence vide, sans foi de façade, sans offrande à moitié donnée. Façonne mes intentions. Purifie mes motivations, ajuste ma conduite. Enseigne-moi à servir sans chercher la scène, à aimer sans exiger de retour, à vaincre sans oublier ta miséricorde, à prospérer sans perdre la simplicité devant toi. Que ta gloire touche ma manière d'écouter, de décider, d'attendre et d'agir. Que chaque choix révèle une communion véritable. Que chaque pas porte une crainte remplie d'amour, que chaque parole naisse avec responsabilité, que chaque victoire reçue retourne vers toi dans une profonde gratitude. Ma vie n'appartient pas au hasard, elle appartient au Dieu qui appelle, soutient, pardonne et conduit. Dieu bien-aimé, oint ma marche d'un véritable dessein. Fais de mes blessures une source de compassion. Fais de mes expériences une source de maturité. Fais de mes réussites un service pour le bien. Fais de ma présence une paix là où il y a de la tension, une lumière là où règne la confusion, une espérance là où l'usure a pris place et une foi là où beaucoup ont perdu la force de continuer. Je veux glorifier ton nom aussi dans l'ombre, là où personne n'applaudit, là où toi seul vois l'offrande. Reçois mon obéissance silencieuse, mon effort honnête, mes renoncements sincères et ma recherche quotidienne de communion. Que le ciel reconnaisse en moi une vie abandonnée à toi. Que la terre voie des fruits de miséricorde, de vérité et d'amour. Ton intervention fait de moi plus qu'un survivant. Elle fait de moi un témoin vivant de ta puissance. Ta bénédiction ne s'arrête pas à moi. Elle passe à travers moi, atteint des personnes, ouvre des chemins, guérit des relations, fortifie des liens et répand l'espérance. Utilise-moi avec profondeur, mais garde mon âme de la vanité. Élève-moi pour vaincre, mais conserve en moi la gratitude. Fais que mes réussites servent ton œuvre. Fais fleurir mes dons sous ton autorité.
fais porter à mon temps des fruits éternels, fais que ma foi produise des attitudes concrètes et que toute ma vie devienne une réponse à ton appel, avec courage, beauté, autorité et amour. Que ta gloire soit visible dans mes choix, avant même d'être entendue dans mes paroles. Que ta miséricorde apparaisse dans la manière dont je traite ceux qui ont failli. Que ta justice guide mes pas lorsque des décisions difficiles arriveront. Que ton amour demeure la force principale de ma marche. Que mon existence soit refuge, pont, signe et témoignage. Et tandis que cette prière continue devant toi, Dieu, consacre ma vie à ton dessein. Fais naître en moi une foi victorieuse, un abandon véritable, une communion profonde et un courage rempli du ciel. Que mes jours portent le sceau de ta bénédiction, que mes chemins reçoivent ton intervention, que ma voix annonce ta bonté et que mon histoire glorifie ton nom avec intensité, beauté et puissance. Dieu bien-aimé, entoure cette journée de tes anges. Place des gardiens célestes aux entrées, aux sorties, dans les rencontres, les conversations, les chemins et les minutes silencieuses. Que ta protection marche avant mes pas. Que ton bouclier couvre ma vie de tous côtés. Que ta miséricorde ferme les brèches, élève un refuge et fasse de cette journée un territoire gardé par le ciel. Tes anges se déplacent autour de moi selon ton ordre divin. Chaque déplacement reçoit une délivrance. Chaque décision reçoit une direction venue d'en haut. Mes paroles portent la prudence. Les réponses arrivent au bon moment. Les portes nécessaires reçoivent le toucher de ta main protectrice. Ton intervention entre là où mes yeux voient encore peu, et ta puissance gouverne toutes choses avec perfection. Dieu, place ta lumière sur cette journée dès maintenant. Le matin commence sous ta bénédiction. L'après-midi avance conduit par ta force. La nuit arrive avec les signes de ton soin. Chaque détail demeure sous ta garde. Ta gloire couvre mes pas avec autorité. Ta présence fait respirer autour de moi la paix, l'ordre et la vie. Envoie des anges pour garder mon chemin de tout piège caché. Place ton bouclier entre ma vie et chaque flèche lancée contre ma paix. Que ton bras de guerrier se lève en ma faveur avec puissance, justice et miséricorde. Que tes anges soient déjà dans les lieux où j'arriverai. Qu'ils préparent l'atmosphère avant mon entrée. Qu'ils éloignent les pièges, brisent les liens du mal et ouvrent un passage pour la paix. Que ton intervention transforme les tensions en réponses pleines de sagesse. Que ta gloire éclaire ce qui doit être révélé. Que ta miséricorde couvre ce qui doit être traité avec calme, vérité et maturité. Élève un mur de protection autour de cette journée. Un mur de délivrance, de bénédiction, de faveur et de victoire. Qu'aucune parole malveillante ne trouve une place en moi. Qu'aucune jalousie ne traverse ton bouclier. Qu'aucune accusation ne prenne l'espace où ta grâce a déjà placé la dignité. Que tout poids lancé contre ma marche tombe devant l'autorité de ton nom. Aujourd'hui, chaque heure t'appartient. Chaque minute est entre tes mains. Chaque pas avance sous ton commandement. Chaque rencontre reçoit ta couverture. Chaque détail porte la marque de ton regard. Le ciel garde mon entrée, accompagne ma sortie et soutient ma marche avec une protection divine. Ta main va avec moi comme un refuge puissant au milieu de la bataille. Dieu bien-aimé couvre cette journée de délivrance que je verrai et aussi de celle que je ne connaîtrai jamais. Délivre-moi des retards qui apportent des pertes, des précipitations qui troublent, des propositions vides, des chemins lourds, des paroles destructrices et des décisions sans bénédiction. Conduis toutes choses avec la sagesse du ciel. Que mon parcours porte la marque de ta victoire, avant même que chaque pas soit accompli. Que des anges soient envoyés pour protéger mes trajets, garder les documents, conduire les conversations, préserver ma santé, veiller sur mes émotions et ouvrir le chemin devant moi. Que ta force repose sur mes choix. Que ta lumière accompagne chacun de mes mouvements. Que ta bonté me rejoigne dans les détails simples de cette journée, transformant la routine en témoignage de ton intervention. Entre dans les batailles de ce jour. Va devant moi comme un bouclier vivant.
Renverse les obstacles, défait les confusions, fait taire les accusations et apporte l'ordre là où la pression cherche à dominer. Que ma vie avance sous ta faveur. Que la victoire arrive sans vanité, avec une profonde gratitude et une reconnaissance sincère de ta main sur moi. Couvre-moi de ton refuge, revêt-moi de courage, oins ma voix de sagesse, conduis mes attitudes avec équilibre, garde mon âme de porter des poids qui n'appartiennent pas à cette journée. Que ta miséricorde renouvelle mes forces au fil des heures, que ta bénédiction atteigne chaque engagement, que ta gloire transforme ce jour en signe vivant de ton soin. Dieu, qu'aucune attaque cachée n'avance contre ce que tu protèges, qu'aucun plan mauvais ne prospère devant ton bouclier, que toute intention tordue soit brisée par ta puissance, que toute parole lancée contre ma vie perde sa force devant ta bénédiction. Que tes anges demeurent autour de moi, apportant délivrance, protection et couverture sur chacun de mes pas. Cette journée est devant toi, Dieu. Prends les premières heures, le milieu du chemin et le dernier instant avant le sommeil. Que tout soit entouré par ton soin divin. Que mes yeux voient les petits signes de ta bonté. Que mon âme reconnaisse ta main dans les détails. Que ma marche soit gardée par des anges, soutenue par la miséricorde, couverte par la gloire et conduite vers la victoire, la délivrance et la paix. À cet instant de la prière, je place devant toi cet endroit où je te cherche chaque jour. Cet espace est devenu un autel pour mon âme. Ici, ma voix se répand devant toi, sans apparence, sans masque, sans précipitation pour sembler forte. Ici, ta parole me rejoint au plus profond de moi. Ici, la prière ouvre un passage dans ma poitrine, fait naître la vie à l'intérieur de ma vie et permet à ta lumière de toucher ce qui doit être traité avec miséricorde. Chaque jour vécu devant l'Écriture reçoit un poids différent. Ta parole entre comme un feu et aussi comme un refuge. Elle corrige sans écraser, guérit sans humilier, appelle sans blesser, soutient sans faire de bruit. Quand je reviens dans ce lieu pour te chercher, mon esprit reconnaît le son de ta voix. La précipitation perd son pouvoir, l'âme respire mieux. La foi se lève comme une guerrière, couverte par ton bouclier et réchauffée par ta gloire. Dans ce lieu, Dieu, la prière n'est pas un ornement. Elle est un pont. Elle est un cri, elle est une offrande, elle est une bataille remportée dans le secret avant d'apparaître sur le chemin. Chaque parole prononcée devant toi monte comme une semence. Chaque larme versée ici reçoit ton soin. Chaque silence déposé à tes pieds trouve un sens dans ta miséricorde. Le ciel touche la terre lorsque je te cherche avec vérité, et mon intérieur commence à porter une force impossible à fabriquer seul. L'Écriture apporte une direction pour cette journée. Elle place de la lumière dans les décisions, du poids dans les paroles, de la sagesse dans les pas et du courage dans l'âme. Ta parole nourrit ce que la fatigue a tenté d'assécher. Elle relève ma foi devant les petites et les grandes batailles. Elle apporte un souvenir vivant de ton amour, de ta protection, de ta bénédiction et de ta victoire. Dans ce lieu, Dieu, l'ordinaire se transforme en rencontre avec toi. Reçois chaque matin où je viens te chercher. Reçois chaque matin où je reviens avec l'âme remplie des marques du jour. Reçois chaque pause où je choisis d'écouter ta direction. Reçois mon effort pour rester près de toi. Ta miséricorde transforme la routine en communion. Ton amour fait de ce lieu un refuge. Ta voix transforme l'Écriture en une source ouverte où ma soif trouve la vie et où mon chemin reçoit une direction. Dieu protecteur, couvre ce moment de ta puissance, garde ce lieu des distractions vides, que ta gloire atteigne chaque pause, chaque demande, chaque gratitude et chaque offrande déposée devant toi. Quand l'Écriture est ouverte, Dieu, le ciel parle. Quand je te cherche dans la prière, mon âme s'aligne avec ton soin. Quand je reviens dans ce lieu jour après jour, la bénédiction mûrit à l'intérieur de moi. La foi prend racine. L'espérance reprend son souffle. La vie reçoit une direction. Tu m'enseignes à demeurer, à faire confiance, à attendre avec dignité et à marcher sous ta main de guerrier.
Fais de ce lieu un point de rencontre entre ma faiblesse et ta puissance. Fais de la prière un refuge solide pour les heures difficiles. Fais de ma recherche quotidienne une source de transformation. Que chaque fois que je viens à toi, une partie de ma vie reçoive guérison, sagesse, courage, délivrance, consolation, force et victoire. Dieu bien-aimé, mets de la profondeur dans ma communion avec toi. Retire la précipitation de ma voix, mets de la vérité dans mes paroles, mets de l'attention dans mon esprit. Mets en moi une faim pour l'écriture. Mets de la joie dans le fait de te chercher. Mets de la sensibilité pour reconnaître ton soin dans les détails de cette journée. Je veux venir dans ce lieu avec sincérité et en repartir en portant davantage de toi dans ma manière de vivre. La prière ici me fortifie pour ce qui vient ensuite. L'Écriture me prépare à répondre avec sagesse, à choisir avec prudence, à pardonner avec maturité, à marcher avec foi et à vaincre avec gratitude. Ta parole ne reste pas enfermée dans les pages. Elle entre dans ma marche, touche mes attitudes, atteint ma voix, affine mes intentions et fait que ma vie pointe vers ton nom. Dieu, ce lieu où je te cherche chaque jour t'appartient, qu'il soit entouré de ta paix, de ta gloire et de ta faveur. Que chaque rencontre avec toi ici produise de vrais fruits, que chaque prière ouvre un espace pour ta volonté, que chaque lecture de l'Écriture allume la vie en moi, que chaque parole reçue du ciel se transforme en attitude, en courage, en miséricorde et en victoire. Et tandis que cette prière continue, Dieu fortifie en moi la valeur de cette rencontre quotidienne avec toi. Fais de l'Écriture une nourriture pour mon âme. Fais de la prière le chemin où ma voix rencontre ton soin. Fais de ce lieu un refuge vivant, un abri de foi, un autel de transformation et une source de bénédiction pour tous les jours où je viens te chercher avec la certitude que ta main me reçoit, que ta parole me soutient et que ta gloire continue de me conduire. Je te remets la victoire cachée dans la routine. Prends cette journée ordinaire et dépose-y ton éclat divin. Transforme les horaires, les tâches, les conversations simples, les déplacements et les responsabilités en terrain de bénédiction. Beaucoup de victoires commencent sans bruit, dans les petits choix, dans la bonne attitude, dans la parole maîtrisée, dans le courage de continuer à faire le bien devant tes yeux. Visite l'ordinaire avec ta gloire. Entre dans les minutes répétitives, dans les obligations connues, dans les devoirs quotidiens et dans les pas qui semblent toujours les mêmes. Mets une vie nouvelle dans ce que je fais chaque jour. Répands ta miséricorde sur chaque action simple. Fais que ma marche porte un dessein même dans les heures discrètes. Ta main puissante peut transformer une matinée ordinaire en porte de victoire. Aujourd'hui, je veux reconnaître la valeur de ce qui paraît petit. Une réponse calme peut ouvrir un chemin. Un geste juste peut protéger une bénédiction. Une attitude fidèle peut préparer une récolte. Un engagement tenu peut devenir une semence devant toi. Dieu enseigne à mon âme à vaincre dans la routine, avant même que la grande réponse apparaisse. Le ciel honore aussi la fidélité silencieuse. Ton intervention atteint le sol sur lequel je marche aujourd'hui. Elle atteint la table, la rue, la file d'attente, le message, le document, l'obligation, la courte pause et le recommencement après la fatigue. Rien de ce qui est fait devant toi n'est sans valeur. Tout peut porter ta marque, tout peut recevoir ta faveur, tout peut devenir une partie d'une victoire plus grande lorsque mes mains agissent sous ta direction. Dieu guerrier, donne-moi la force d'accomplir ce qui est nécessaire avec dignité. Donne-moi la sagesse de distinguer l'urgence de la vanité. Donne-moi la prudence de répondre sans perdre la paix. Donne-moi l'énergie de terminer les étapes importantes. Donne-moi la sensibilité d'agir avec bonté, même dans les heures difficiles. La victoire de cette journée commence lorsque mes attitudes s'alignent sur ton soin et restent protégées par ton bouclier. Bénis les petits commencements. Bénis la première tâche achevée, le problème résolu, la conversation conduite avec respect, le bon choix fait sans public, l'effort discret déposé devant toi. Ta miséricorde voit les détails. Ta justice recueille les semences. Ta bénédiction fait mûrir les fruits.
Ton amour transforme la répétition en préparation, la discipline en maturité, la constance en témoignage. Mets une beauté spirituelle dans tout ce que je dois faire aujourd'hui. Retire le poids vide des tâches et souffle du sens sur chaque étape. Ma journée reçoit une autre force lorsque ton nom occupe le centre. La routine cesse d'être seulement une suite d'heures et devient un chemin d'obéissance, de croissance, d'apprentissage et de victoire. Ta gloire touche l'ordinaire et fait naître du fruit là où beaucoup ne verraient qu'une répétition. Aujourd'hui, la victoire peut apparaître sous la forme de la patience, triomphant de l'irritation, de la sagesse, triomphant de l'impulsion, de la gratitude triomphant de la plainte, de la foi triomphant de l'usure, de la bonté triomphant de la froideur, du courage triomphant du découragement. Dieu, fais grandir cette victoire au cœur de ma journée, fais que ma conduite parle de ton amour, fais que mes choix honorent ta miséricorde. Fais que mes attitudes annoncent sans bruit que je t'appartiens. Bénis ce qui sera répété aujourd'hui. Bénis ce que j'ai déjà fait tant de fois. Bénis ce que je dois recommencer. Bénis ce qui demande de l'attention, du soin et de la patience. Bénis aussi ce qui paraît trop petit pour recevoir de la reconnaissance. Tu vois l'offrande faite avec sincérité. Tu valorises l'effort caché. Tu visites la routine avec puissance et prépares des victoires là où personne n'imaginait trouver un signe du ciel. Dieu bien-aimé, fais de cette journée un champ fertile. Chaque heure peut produire du fruit. Chaque rencontre peut porter un apprentissage. Chaque tâche peut révéler une croissance. Chaque pause peut apporter un renouvellement. La routine entre tes mains devient une école, un refuge, un autel en mouvement et un chemin de victoire. Conduis-moi avec ta bénédiction. Couvre-moi de ton bouclier, fortifie ma marche par ta puissance et laisse ta gloire traverser l'ordinaire jusqu'à transformer cette journée en témoignage vivant de ton soin. Isaïe 43 est l'une de ces paroles qui traversent l'âme et place l'être humain devant une vérité impossible à ignorer. Dieu connaît ceux qu'il sauve. Dieu connaît le nom de ceux qu'il soutient. Dieu accompagne la traversée de ceux qui lui appartiennent. Ce chapitre ne parle pas d'une foi lointaine, froide ou décorative. Il parle d'un Dieu qui entre dans l'histoire, appelle par le nom, garde sur le chemin, ouvre un passage là où tout semblait fermé et fait naître un temps nouveau par la force de sa propre volonté. Dans Isaïe 43, Dieu se révèle comme créateur, rédempteur, protecteur et seigneur de l'histoire. Il ne considère pas la vie humaine comme un détail perdu dans le monde. Il regarde, appelle, soutient et conduit. Avant de parler des eaux profondes, avant de parler du feu, avant de parler des chemins nouveaux, Dieu touche d'abord à l'identité. Il dit qu'il appelle chacun par son nom. Cela change tout. Le nom représente la valeur, l'appartenance, la destinée et le soin. Celui qui est appelé par Dieu cesse de vivre comme quelqu'un sans direction. L'âme commence à porter une marque éternelle. Elle appartient au Seigneur. Il y a une force puissante dans cette révélation. Le Dieu qui appelle par le nom connaît aussi la traversée. Il sait où les eaux deviennent hautes. Il sait où la pression serre le cœur. Il sait où la fatigue tente d'affaiblir la foi. Il sait où la vie exige du courage avant de montrer une réponse. Isaïe 43 ne promet pas un chemin sans rivière, sans feu, sans bataille, ni jour difficile. Il révèle quelque chose de plus grand, la présence de Dieu au cœur de la traversée. La victoire du fidèle commence lorsqu'il comprend que la profondeur des eaux ne sera jamais plus grande que la main du Seigneur. Quand Dieu dit qu'il sera avec toi dans les eaux, il affirme que la traversée possède une compagnie divine. Le fleuve peut être puissant, mais le protecteur est éternel. Le chemin peut être étroit, mais le bouclier demeure levé. La bataille peut demander des larmes, pourtant la miséricorde continue de couvrir chaque pas. Cette parole relève celui qui était fatigué intérieurement. Elle rend de la force à la foi. Elle montre que Dieu n'abandonne pas au milieu du processus. Il traverse avec nous. Il garde, il délivre, il conduit jusqu'à l'autre rive. Isaïe 43 montre aussi un Dieu qui ne permet pas au passé d'avoir le dernier mot.
Il existe un moment où le Seigneur pointe vers l'avant et annonce une chose nouvelle. C'est l'un des messages les plus marquants du chapitre. Dieu n'est pas prisonnier des anciennes pages de l'histoire. Il transforme les chemins, relève des possibilités, ouvre des sources dans les lieux secs et surprend ceux qui mettent leur confiance en lui. Le nouveau de Dieu ne naît pas de l'anxiété humaine. Il naît de l'autorité divine. Quand il décide d'agir, l'impossible perd sa place devant sa gloire. Ce chapitre révèle aussi un dessein. Dieu dit qu'il a créé pour sa gloire. Cela signifie que la vie n'est ni un accident, ni un reste, ni une coïncidence. Une marque divine repose sur ceux qui ont été formés par les mains du Seigneur. Vivre pour la gloire de Dieu, c'est permettre que les choix, les paroles, les attitudes et les chemins pointent vers lui. C'est transformer la routine en témoignage. C'est porter la foi dans la manière de répondre, de servir, de pardonner, de recommencer et de rester debout. La gloire de Dieu apparaît lorsqu'une vie blessée reçoit la guérison, lorsqu'une âme fatiguée reçoit la force, lorsqu'un chemin fermé reçoit une intervention. Isaïe 43 est un appel à la confiance pour traverser les eaux, la confiance pour laisser les anciens poids, la confiance pour recevoir le nouveau, la confiance pour marcher avec l'identité d'un enfant de Dieu, la confiance pour croire que la main de Dieu n'a jamais perdu le contrôle de l'histoire. Le Seigneur n'appelle pas quelqu'un par son nom pour ensuite l'abandonner sur le chemin. Il appelle, garde, soutient et révèle sa bonté à chaque étape. Aujourd'hui, cette parole entre comme un feu et comme un refuge en même temps. Un feu pour allumer la foi, un refuge pour protéger l'âme. Le Dieu d'Isaïe 43 demeure le Rédempteur, il demeure le guerrier, il demeure le bouclier. Il continue d'ouvrir un chemin là où les yeux ne voient qu'une limite. Il continue de faire naître la vie là où l'espérance semblait desséchée. Il continue d'appeler par le nom ceux qui s'approchent de lui avec sincérité. Reçois cette vérité avec profondeur. Dieu sait qui tu es. Dieu connaît la traversée qui se tient devant toi. Dieu voit les eaux, voit le feu, voit la bataille, voit le poids de l'attente et voit aussi la victoire préparée par le ciel. Aucune saison n'est plus grande que le Seigneur. Aucune porte fermée n'est plus forte que l'intervention divine. Aucun ancien chapitre n'a plus d'autorité que la voix de Dieu déclarant qu'il fait une chose nouvelle. Isaïe 43 est une déclaration d'appartenance, de protection et d'avenir. Appartenance parce que Dieu appelle par le nom. Protection parce qu'il traverse avec nous. Avenir parce qu'il annonce le nouveau. Celui qui porte cette parole dans son cœur trouve la force de relever la tête, d'aligner sa vie avec le ciel et de marcher avec la certitude que la gloire de Dieu écrira encore des pages puissantes dans l'histoire de celui qui lui fait confiance.